Praise Allah for sending me you, my love. You found your home, it's here with me, and I'm here with you. Now let me let you know, you've opened my heart. I was always thinking that love was wrong, but everything was changed when you came along. Allahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tuan Imam yang saya hormati, tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita mengucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan selawat dan salam kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muka surat 512. Abu Lais meriwayatkan dengan sanadnya dari Abdullah bin Amr bin Al-As berkata, saya seorang yang rajin beribadah. Ini kata Abdullah bin Amr bin As. Tiba-tiba ayah aku mengawinkan aku. Maknanya Amr bin As mengawinkan Abdullah. Dan pada suatu hari dia masuk ke rumahku sedang aku tidak ada di rumah. Lalu dia tanya kepada isteriku, bagaimana keadaan suamimu? Tanya Amr bin As kepada isteri Abdullah bin Amr. Maka jawabnya, mana jawab isteri Abdullah kepada bapa mertuanya, dia sebaik-baik orang lelaki. Dia tidak tidur malam dan tidak makan siang. Malam tak tidur, siang tak makan. Maknanya malam sepanjang malam beribadahlah, dan siang berpuasa. Ayahku telah mengerti. Lalu ia menegur padaku, saya kawinkan engkau dengan wanita muslimat, tiba-tiba engkau biarkan begitu sahaja. Tetapi teguran itu tidak saya hiraukan, karena saya berasa kuat ibadah dan rajin ibadah. Sehinggalah keadaan itu sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka saya dipanggil, kata Abdullah bin Amr bin As, saya dipanggil oleh Rasulullah. Lalu Rasulullah SAW bersabda kepadaku, lakinni anamu, ni payah, wa ushalli wa ashumu, wa usalli wa ashumu wa uftiru, fasalli wa nam wasum, ni wasum puasa, wa min kulli syahrin thalatha ayyam. Faqultu ya Rasulullah ana aqwa min zalik. Qala
sum yauma wa aftir yauma wa huwa saumu Dawud alaihissalam wa qala li fi kam taqra'ul Quran qultu fi yawmin wa laylatin qala iqra'hu fi khamsata ashara yawm qultu ya Rasulullah ana aqwa min dhalik qala faqra'hu fi sab'in thumma qala inna likulli amilin syarah wa likulli syaharin fatrah faman kanat fatratuhu ila sunnati faqad ittahada wa man kanat fatratuhu ila ghairi zalika faqad halaka. Maknanya, tetapi saya tidur dan sembahyang dan puasa dan tidak puasa ataupun berbuka, kerana itu sembahyanglah dan tidurlah dan puasalah tiap bulan 3 hari. Saya berkata, ya Rasulullah, saya kuat lebih daripada itu. Maka jawab Nabi SAW, puasalah sehari dan tidak berpuasa 1 hari, iaitu puasanya Nabi Daud AS. Lalu Rasulullah bertanya, dalam berapa hari engkau menghatamkan Al-Quran? Jawabku, dalam 2 hari 2 malam. Nabi SAW bersabda, khatamlah dalam 15 hari. Saya berkata, ya Rasulullah, saya lebih kuat dari itu. Lalu Nabi SAW bersabda, hatamkanlah dalam 7 hari. Kemudian Nabi SAW bersabda, tiap orang yang beramal itu bersifat tamak dan rakus, dan tiap kerakusan itu ada masa penat dan jemu. Maka siapa yang jemunya itu kembali kepada sunnahku, berarti mendapat hidayah. Dan siapa yang penatnya, jemunya kepada lainnya, maka berarti dia telah binasa. Kemudian Abdullah bin Amr berkata, andaikan saya dahulu menerima keringanan Nabi SAW, niscaya akan berasa senang lebih daripada bertemu dengan keluarga dan mendapatkan hartaku. Dan kini saya telah tua dan berasa lemah, tetapi tidak suka meninggalkan apa yang telah diperintahkan Nabi SAW kepadaku. Okay. Ini tuan-tuan muslimin muslimat, hadis ini adalah berkaitan tentang orang yang Abdullah bin Amr ni yang siang malamnya banyak ibadah, mengabaikan isterinya. Aku kawinkan kamu dengan wanita salihah, kata Amru, kenapa kau biar saja dia? Maknanya di dalam hadis ini, tuan-tuan, masing-masing mempunyai hak. Masing-masing mempunyai hak. Isteri kita ada hak, mata kita ada hak untuk tidur, kemudian badan kita ada hak untuk istirahat. Jadi maknanya setiap hak itu mesti diberikan. Setiap hak itu mesti diberikan. Jangan melampaui hak, sama ada hak kepada diri sendiri ataupun hak orang lain. Kita kena sempurnakan hak kita. Sebab saya katakan tadi, badan perlu istirahat, mata pun perlu tidur, dan perut pun perlu makan. Itu Rasulullah kata, aku adalah orang yang lebih bertakwa daripada kamu, dan aku berpuasa dan aku makan, aku tidur malam dan aku beribadah. Jadi maknanya di dalam keterangan ini, tuan-tuan, masing-masing kita mestikan sempurna haknya. Itu Rasulullah kata, tapi saya tidur dan saya sembahyang, saya puasa dan tidak puasa, ada masanya saya berbuka. Kerana itu sembahyanglah dan tidurlah dan puasalah tiap bulan 3 hari. Maknanya 3 hari di sini, hari pertama tanggal 1, tanggal 15 dan tanggal terakhir tu, puasa 3 hari dalam sebulan. Jadi kata Abdullah bin Amr, saya lebih kuat pada itu ya Rasulullah. Jadi puasalah sehari dan tidak puasa. Maknanya kalau kamu kuat daripada itu, adalah puasa yang lebih baik. Ini tuan-tuan adalah puasa Nabi Daud. Puasa Nabi Daud adalah selang sehari. Ini puasa besok tidak, ini puasa besok tidak.
Tapi tuan-tuan, hari ini kita berada pada 2 Zulhijjah. Sepatut semalam kita dah mula puasa dah. Puasa sampailah ke 9 Zulhijjah kan. Itu disebutkan adalah sebaik-baik, termasuk sebaik-baik amalan. Dan ada riwayat mengatakan bahawasanya puasa pada awal Zulhijjah ni tuan-tuan lebih baik daripada puasa 6. Ada yang mengatakan begitu kan. Dan terutama puasa yang 9 Zulhijjah tu nanti tuan-tuan, 9 Zulhijjah pada hari Arafah tu, itu yang Allah SWT ganjarkan pahala kepada kita, diampunkan dosa yang lepas dan dosa setahun yang akan datang kan. Puasa pada 9 Zulhijjah pada hari Arafah, maknanya tepat hari Senin hari Senin yang akan datang. Itu kita mesti dah ada niat daripada sekarang kita untuk berpuasa. Sebab apa? Sebab puasa ni sebagaimana yang kita maklum tuan-tuan, dalam perkara-perkara yang boleh melunak, melembutkan hati, ada seorang ulama bernama Abdullah Al-Antaqi. Dia menyebutkan yang pertama yang boleh lembutkan hati kita ni adalah majalisus salihin, duduk di dalam majlis-majlis ilmu. Dia boleh lembutkan hati yang keras, insyaAllah. Boleh menghidupkan hati yang mati. Yang kedua adalah qiraatul Quran, banyak-banyak baca Quran, dampingkan diri dengan Al-Quran. Yang ketiga adalah qiyamul lail, banyak-banyak bangun sepertiga malam untuk beribadah. Dan yang keempat adalah wafala'ul batni, mengosongkan perut. Mengosong perut ni maknanya puasa lah. Puasa, perbanyakkan puasa, puasa sunat Isnin Khamis, puasa Zulhijjah, puasa Arafah, dan puasa-puasa yang disunatkan kepada kita, insya-Allah. Yang kelima yang boleh lembutkan hati ni adalah zikrul maut tuan-tuan, ingat mati. Banyak-banyak ingat mati. Itu yang kuliah pada Ahad bulan lepas saya sebutkan, kata Rasulullah SAW, apabila seorang itu memuji seseorang lain di depan Nabi, seorang memuji seorang di hadapan Nabi, Rasulullah kata, apakah dia jenis orang yang banyak mengingati mati? Sahabat kata tidak. Kalau begitu tak layak untuk dia dipuji. Rasulullah kata, kalau begitu tidak layak untuk dia dipuji. Maknanya orang yang tak banyak ingat mati ni tak layak dipuji. Maka orang yang patut dipuji adalah orang yang banyak zikrul maut, orang yang banyak mengingati mati. Bahkan satu ketika Abdullah bin Mas'ud melihat orang yang ketawa ketika menghantarkan jenazah. Dia menghantar jenazah ke tanah perkuburan, dia gelak, ketawa. Maka Abdullah bin Mas'ud pun menegur, engkau ketawa ya masa menghantarkan jenazah, aku tidak akan berbicara denganmu seumur hidup. Memang Abdullah bin Mas'ud tak bercakap dengan orang tu seumur hidup. Sebab apa? Sebab apabila gelak, ketawa menghantarkan jenazah ni nak menggambarkan hati keras, tuan-tuan. Yang dihantar tu jenazah, bukan dihantar tu pengantin. Kalau hantar pengantin tu lain dah kan. Yang dihantar tu jenazah untuk pergi ke perkuburan, dia gelak. Jadi Abdullah bin Mas'ud, aku tak bercakap dengan kau seumur hidup. Memang Abdullah bin Mas'ud tak bercakap dengan orang tersebut. Dan ada seorang ulama tabi'in tuan-tuan, dia berkata, aku tidak akan ketawa selagi aku tidak tahu sama ada aku ini ahli syurga ataupun ahli neraka. Dia tak akan gelak, dia kata, selagi dia tak tahu sama ada dia ni ahli syurga ataupun ahli neraka. Memang sepanjang hidupnya orang tak pernah tengok dia gelak. Cuma ketika dia menghembuskan nafas yang terakhir, dia dalam keadaan tersenyum. Masa dia mati tu dia dalam keadaan tersenyum. Selama hidup dia tak pernah gelak. Kenapa dia senyum? Itu sebab disebutkan dalam hadis, dalam Ihya Ulumuddin, Imam Ghazali menyebutkan hadis Rasulullah SAW, tidak akan mati seseorang melainkan Allah akan perlihat kepadanya tempat di mana dia akan tinggal selepas dia meninggal dunia. Bagi orang yang beriman, Allah perlihatkan kepadanya jannah, surga. Itu barangkali dia tersenyum kerana Allah perlihatkan kepadanya surga. Tetapi sebaliknya, ahli maksiat, Allah perlihatkan kepadanya neraka. Na'udzubillah min zalik. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, dan sebaik-baik puasa tadi adalah puasa Nabi Daud AS, ya. Dan
dalam berapa hari? Rasulullah kata, engkau menghatamkan Al-Quran. Maka jawab Abdullah bin Mas'ud, dalam 2 hari 2 malam. 2 hari 2 malam sekali khatam, tuan. Kita ni sebulan sekali pun payah nak khatam, tuan. 2 hari 2 malam sekali khatam. Jadi Rasulullah kata, maknanya banyaklah masa habis di situ, kan? Sehingga mengabaikan mungkin keluarga, mengabaikan untuk mencari nafkah, kan? Rasulullah bersabda, hatamlah dalam 15 hari. Mana Rasulullah anjurkan kepada Abdullah bin Mas'ud supaya khatamlah 15 kali sekali khatam. Maknanya kalau 2 hari 2 malam sekali khatam, tentu masa banyak dihabiskan di situ. Jadi saya berkata, kata Abdullah bin Mas'ud, ya Rasulullah, saya lebih kuat daripada tu. Kalau macam tu, Rasulullah kata, hatamlah dalam 7 hari, seminggu sekali. Seminggu sekali. Seminggu sekali khatam. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, maknanya anjuran Nabi SAW, maknanya supaya kita ni mendampingkan diri dengan Al-Quran, seminggu sekali khatam. Kan? Tu saya kena usaha dan kita pun kena usaha lah, tuan-tuan. Jadi kalau kita dampingkan diri dengan Al-Quran ni, tuan-tuan, Masya Allah, kan? Kita tengok budak-budak yang di Mahat Tahfiz Quran, tuan-tuan, kita nampak wajahnya bercahaya, bercahaya wajahnya, kan? Dia dah tak ada dosa, banyak baca Quran lagi. Kita ni tak ada nampak cahaya wajah kita ni sebab dosa banyak, Quran jauh pula, tuan-tuan. Jadi maka dari itu saya ingatkan diri saya, tuan-tuan, dan kita semua, marilah kita dampingkan diri dengan Al-Quran, sebab yakin dan percayalah di dalam itu ada ketenangan. Wa nunazzilu minal Quran ma huwa syifa wa rahmatul lil mu'minin. Diturunkan Al-Quran itu sebagai penawar, rahmat kepada orang-orang yang beriman. Setidak-tidaknya menjelang tidur tu kita baca Al-Quran, tuan-tuan. Dan menjelang tidur, setidak-tidaknya Al-Waqi'ah dengan Al-Muluk tu kena bacalah menjelang tidur. Kemudian Nabi SAW bersabda, tiap orang beramal itu bersifat tamak dan rakus. Orang ni suka tamak, rakus, beramal, kan? Dan setiap keraskusan itu ada masanya penat dan jemu. Maknanya orang ni beramal tamak, rakus, mana nak banyak buat amal, tapi dalam itu ada kejemuan. Sifat manusia itu jemu, kan? Jadi maka siapa yang jemunya itu kembali kepada sunnahku, berarti dia mendapat hidayah, kan? Maknanya jemu macam mana pun kita mesti kembali kepada sunnah Nabi, mana sesuai sebagaimana yang dianjurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, kan? Dan siapa yang penatnya jemunya kepada yang lain, maka berarti dia telah binasa. Kan? Jadi maknanya, tuan-tuan, berpada-padalah dalam beramal, jangan sampai mengabaikan hak, sama ada hak diri ataupun hak orang lain. Kan? Itu kita kena perhatikan. Sebab apa? Sebab orang rumah kita pun ada hak dia. Kan? Anak-anak kita pun ada hak dia, perlukan kasih sayang. Mana kalau kita duduk saja di masjid, tuan-tuan, sehingga anak kita pun tak dapat belayan kasih sayang, sehingga isteri pun kita perlukan kasih sayang daripada kita, mereka tak dapat, kan? Jadi kemudian Abdullah bin Amr berkata, andaikan saya dahulu menerima keringanan Nabi SAW, niscaya akan berasa senang lebih daripada bertemu dengan keluarga dan mendapatkan hartaku. Maknanya kalau saya tahulah macam ni, kata Abdullah bin Amr, dia kata tentu, dia kata masa tu akan banyak saya gunakan untuk bersama dengan keluarga. Masa tu akan banyak, akan ada saya gunakan untuk mencari nafkah, kata Abdullah bin Amr. Maknanya tak banyak masa tu dihabiskan untuk beribadah sahaja. Itulah, tuan-tuan yang dirahmati Allah, sebagaimana yang kita maklum bahwasanya di dalam Islam ni, ibadah ni bukan sembahyang saja, bukan puasa saja. Maknanya setiap aktiviti dalam kehidupan kita ni adalah merupakan suatu ibadah. Mandi ibadah, tidur pun ibadah. Tapi semuanya lah tu yang perlu ketika ini, bagaimana kita meluruskan niat ni, tuan-tuan.
memperbaiki niat, kan? Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Setiap pekerjaan itu dia bermula dengan niat dan dia akan mendapat hasil sesuai dengan apa yang dia niatkan. Maknanya niat yang baik, tuan-tuan, perkara adat dia boleh jadi ibadat. Apabila kita niatkan kerana Allah, adat dia boleh jadi ibadat. Dan kalau niatnya bukan kerana Allah, kadang-kadang ibadat pun tak diterima oleh Allah, kan? Salat, mungkin salat jemaah adalah satu ibadat, tapi kalau niatnya lain, tak dapat ganjaran pahala sisi Allah, kan? Apa saja yang kita buat tu mestilah kena luruskan niat kerana Allah Subhanahu Wa Taala semata-mata. Sama ada itu kan disebutkan bahawasanya tauhid ni dia terbagi dua, tauhid uluhiyah dan tauhid rububiyah. Tauhid uluhiyah adalah menumpukan bahwasanya hanya Allah lah sebagai satu-satunya tempat kita beribadah. Maksudnya sama ada ibadah solat, korban dan sebagainya adalah untuk Allah Subhanahu Wa Taala semata. Sementara tauhid uluhiyah adalah, kan, meyakini bahwasanya Allah itu esa, maha kuasa, maha pencipta seluruh alam ini. Saya ulangi, uluhiyah adalah meyakini Allah lah tempat kita menyembah, dan Allah lah tujuan untuk tempat kita beribadah, sama ada solat ataupun korban. Maknanya pada zaman jahiliah dahulu orang berkorban untuk berhala, tuan-tuan. Maknanya dalam hidup kita ni pengorbanan segala apa pun, sekecil mana pun, mesti yang kita harap adalah keridhaan Allah. Dalam satu hadis yang sebagai ulangan pada pagi ini berkaitan dengan korban ni, tuan-tuan, kan ada satu riwayat, dua orang sahabat untuk pergi ke satu destinasi. Dalam perjalanan tersebut, dua orang lelaki ni dia terpaksa menempuh satu kampung, satu desa, dan kebetulan di kampung tersebut ada sanam, ada berhala. Lalu orang kampung tu tidak membenarkan lelaki itu lalu di kampung tersebut kecuali telah mengorbankan sesuatu untuk berhalanya. Lalu dipanggil lelaki yang seorang, orang kampung panggil dia, "Sa'ad, kemari kau, qarib, berkorbanlah kamu untuk berhala kami." Maka lelaki itu berkata, "La indi qarib, aku tak ada apa-apa yang nak aku korbankan." Lalu orang kampung kata, "Qarib walau zubaban." Berkorbanlah kamu walaupun seekor lalat. Jadi lelaki ni dia tak fikir panjang, lalat apalah susah sangat, dia kata. Dia cari lalat seekor, dapat tangkap, dia bagi orang kampung, ni korban aku. Maka orang kampung pun letak lalat tadi dekat telinga berhala dia. Dan dibenarkan lelaki tadi untuk meneruskan perjalanan ke destinasinya. Lalu apa kata Rasulullah SAW? Dalam hadis ini Rasulullah mengatakan, dakhalan nar, lelaki itu masuk neraka. Kenapa? Dia berkorban walaupun hanya seekor lalat, tetapi untuk selain Allah, maka dia akan dicampakkan ke dalam neraka. Kemudian giliran lelaki yang kedua, kamu kemari, qarib, giliran kamu untuk berkorban untuk berhala kami. Ini qarib, aku tak ada apa-apa yang nak aku korbankan. Qarib walau zubaban, kamu berkorbanlah walaupun seekor lalat seperti saudara kamu tadi. Maka lelaki ini berkata, aku tidak akan berkorban walaupun sesuatu apapun untuk selain Allah. Maka orang kampung pun fadarabu unquh, orang kampung pukul tengkuk dia, kemudian dia jatuh dan mati. Walaupun dia mati, Rasulullah kata apa? Fadakhalal jannah, dia masuk surga. Itu pentingnya, tuan-tuan. Maknanya dalam tauhid uluhiyahnya ini, maknanya kita berkorban sesuatu hanya kerana Allah, walaupun sekecil apa pun yang kita korbankan mesti kerana Allah. Ini maknanya yang kita dah masuk tak lama lagi penyembelihan kurban, kita berkorban, tuan-tuan, maka mestilah, kan, kita yang itu sebutkan dalam Al-Quran bahwasanya darah daging itu tak sampai kepada Allah, yang sampai adalah takwa kita kepada Allah. Jadi tuan-tuan, saya cuma nak ingatkan siapa-siapa yang belum mendaftar lagi korban, kena daftarlah sekarang, tuan-tuan.
Sebab apa? Bukan sikit tu, sehelai bulu pun Allah kira, tuan-tuan. Darah menitik pun Allah kira ganjaran pahalanya, tuan-tuan. Yakin, percayalah bahwasanya Allah akan murahkan rezeki kita sepanjang tahun, insya-Allah, kalau kita berkorban pada tahun ini, insya-Allah. Ini tuan-tuan yang dirahmati Allah. Jadi Nabi sebutkan tadi, dan kata Abdullah bin Amru, dia kata, maknanya kalau dia tak macam banyak sangat melakukan ibadah, dia tentulah tak ada masa untuk keluarga dan untuk mengumpulkan harta. Dan kini saya telah tua, dia kata, dan berasa lemah, tetapi tidak suka meninggalkan apa yang telah diperintahkan oleh Nabi SAW kepadaku. Maknanya perintah Nabi, tuan-tuan, puasa Nabi Daud lah, dia tu puasa yang lebih baik. Dan kalau baca Quran berapa hari sekali, tidak paling sikit pun seminggu sekali khatam. Dan itulah kita pegang kepada hadis Nabi. Rasulullah kata, aku puasa dan aku makan, aku tidur malam dan aku juga istirahat. Sebab apa? Sebab masing-masing ada hak masing-masing dan perlu diberikan haknya itu kepada yang memiliki hak tersebut. Okey, saya rasa itu saja sebagai renungan pada pagi ini, tuan-tuan. Mudah-mudahan ada manfaatnya untuk saya dan kita semua. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.